Velkomin í föstudagsþáttinn. Þetta verður litríkur þáttur í kvöld. Við ætlum að heyra aðeins Color Run, við ætlum að heyra kosningar, við ætlum að fjalla lista án landamæra og margt fleira. En fyrstar í þáttinn til mín eru komnar tvær listakonur og ætla að fremja smá gjörning. Gjörðu þið svo vel. Gjörið þið svo vel að tilla ykkur, vá. Velkomnar, Anna og Harpa. Þetta var gjörningur. Ég elska þið, vil ég segja mér aðeins meir þetta? Okkur langar nú kalla þetta ritual. Já. Við höfum verið saman í námi í vetur og þannig fanneigu. Já, sem þriðja konan í gjörningu. Já. Já. Í ritualinu. Í ritualinu, ég skal tala ritual. Sem söngkona. Já. Ég náttúrulega gjörninga listakonu þannig að þetta nú allt eðlilegt, sko. Mm-hmm. En við höfum verið í námi í... Námi sem heitir Saga gyðjumenningar, frá miklu gyðju til mín. Frá miklu gyðju til mín? Já. Hjá henni Valgerði Bjarna? Hjá Valgerði Bjarna, dóttur, já. Vana Dís. Og hérna, þar náum við svolítið að kynnast kvenstyrkinum í gegnum 42.000 ára sögu gyðjunar í Evrópu. Og þetta alveg klikka nám vegna þess að við förum svo djúpt í ræturnar á gyðjunni í gegnum það að læra hér í sögurnar sem eru brjálæðislega flottar spennandi og læra hér svona svolítið í hjartanu og svo í andanum með því að fara í sjamanistíska ferðir og skilja gyðjuna betur á mjög mörgu plönum. Sjamanistískar ferðir, því þurfa að útskýra þetta aðeins fyrir mér, því að ég ekki lærði gyðjufræðum. Síðan, já, það þannig það, sko. Já. Og síðan, í gegnum þetta allt saman, sem við ætlum nú aðeins að hafa svona í mistíkinni kannski bara, já. Ætlum við að fara í, eða ná við að tengjast rótunum okkar, þess að hvern rótum okkar sem að gefur okkur svo bullandi kraft til þess að hafa gaman að því að lifa, til dæmis. Og kynntist þið í þessum gyðjufræðum eða þekktist þið á því? Ég annað að þekktist á því. Við erum nú brallað ýmislegt svona undanfarin ár. Já. Já. Það var nú bara svona tenging við fyrsta andartak. Já. Og svona andartök þekki fólk og þetta myndi kannski vera svolítið á sjamanistískum uppruna. Mm. Að þora að treysta því sem þú finnur og skynjar. Mm. Bara í svona byrjun á því. Og hérna... Sorry. Og einmitt, viltu segja líka aðeins frá búningunum sem þið eru í? Þeir eru alveg geggjaðir. Já. Já, þetta eru náttúrulega eyfirski búningar. Já. Þennan hérna saumaði Beate Stúrmóa Kristnesi, samkvæmt leiðbeiningum frá mér. Mm-hmm. Og núna, hann hefur verið notaður áður en við erum að breyta honum. Hann er í hönnun, það kemur meira á hann. Þetta er verk í vinnslu. Já, og þetta fjallar svolítið náttúruna, krumman já, já, já. Og hérna eftir að fá fleiri fjaðris. Þarna fór mækinn, getum við tiltónum í þetta? Já, svo er lagan. Þetta virka svona, getum við? Þetta kunni alveg á svona. Látt. Og hérna, já, náttúran og grjótið og hálendið. Mm-hmm. Þannig að, en... Já, við vinnum með bara mörg element. Í þessu rituali og búningarnar sem við erum í hér þeir svona eru kannski kallast á við náttúröflin. Já, erst þú meira svona jörð? Nei? Eigum við nokkuð að vera að Nei, ekki útskýra á mikið. En þessi, en, þetta ritual, það já. Fer fram næstu helgi, annan júní, ekki satt? Jú. Hvar? Við verðum á Þóristöðum og Svalbarströnd. Já, já, já. Nánar til ekki Leifshúsum. Mm-hmm. Í skapandi rými. Mm-hmm. Já. Já, hjá honum Steppa á Þóristöðum, hjá Hótel Natur. Já, er það Vía Salinas eða hvað? Já, hann er búinn að byggja svona gjörningasal eða skapandi rými. Já.
þar sem að hann ætlar að vera með eitthvað spennandi í framtíðinni og við fáum að víða hann að sal. Þetta er risa rými og geðvegt spennandi og Steppi svo flottur, hann svo skapandi, hugsandi og mikill framkvæmdamaður og svo mikill eldur. Hann komið mitt í sófann til mín og sagði mig frá þessu, þetta afar áhugavert, þannig ætlar hann að hafa bara aðstöðu fyrir listafólk, það getur komið, þeim að kostnaði lausu og fengið að skapa og sýnt svona smá í staðinn. Það alveg frábært, frábært spenningur. Það dásamlegt. Og hann mikill höfðingi og tekur höfðinglega á móti þessum gyðjum hérna pælingum okkar og styður okkur og það ótrúlega fallegt. Og eru allir velkomnir þarna annan júní? Þetta ókeypis inn. Já. Þetta styrkt af hérna sóknaráætlun Norðurlands og Akureyrarstofu svona þannig að við hérna fólk búið að borga fyrir þetta. Já, frábært. Með skattpeningum sinni. Og við segjum bara, verðið öll velkomin. Já. Þetta kannski ekki barnaverk, en... Er þetta skelfilegt? Verður fólk hrætt? Gyðjan bæði grimm og mild. Já. Hún á sér mjög... Hún inniber allt. Já. Og það svo gott að finna það í þessum gyðju... pælingum öllum, þetta alls ekki trúabröð, heldur vitneskja hvern rætur okkar og það hérna, skilur kona svo vel þegar hún ég allavega. Það bæðir að skilja líka, hvernleikin svo margvíslegur og í gegnum þetta gyðju nám, eða þetta nám sem við höfum verið í vetur, þá höfum við verið að tengja við okkar eigin kvenleika á svo djúpan og sterkan hátt. Og þetta svona eiginlega uppskeran eða afleiðingin af því að tengjast svona rótum sínum? Já. Já, og mér langar kannski bæta við líka, það samvinnan og milli okkar þriggja, hún mikilvægt element í þessu rituali. Það hið helga systralag sem við höfum líka verið að vinna með í vetur. Við höfum verið, vorum sem sagt sjö konur á samt Valgerði og nú vinnum við áfram þrjár konur og við erum að spegla rosalega margt í okkur sjálfum og það ekki alltaf auðvelt, en við gerum það sem systur og vinnan á milli okkar líka ákveðin hornsteinn í verkinu, myndi ég segja. Nú veit, þjóðin þekkir þig, Anna, þú ert dansari, mennt og listakona, en Harpa, ert þú þá úr söngunum? Eða hvað? Já, ég vil segja að mér sé bara svona ýmislegt til listalagt. Já, komdu með það. Mitt aðal starf í ferðaþjónustu, ég rek ferðaskrifstofu. Ég hef lengi sungið og hef aðeins tónlistamenntun á bakinu, ég jógakennari og kynnist önnu kannski aðeins á þeim grundvelli. Og Anna, Fanney er líka söngkona. Fanney er söngkona. Þannig að þetta söngur og dans og ritual sem við eigum vona. Ég held að svörningur náttúrulega ofsalega opið listform, þannig að það getur hver og einn komið inn í það svolítið á sínum forsendum. Nú eiginlega tíminn hlaupin frá okkur, eitthvað sem þú vilt bæta við svona í blálokki? Já, mér finnst mikilvægt að þau eitthvað sem velja að koma og horfa á okkur, kom bara með opnum huga og reyna ekki að skilja, heldur bara finna. Já. Hvað skynja ég? Já. Hvað gefur þetta mér? Já. Hvaða spurninga vakna hjá mér? Já. Og njóta. Já. Er það ekki þannig sem að verður að koma á listviðburi? Ekki með fyrirfram mótaðar hugmyndir, heldur bara opið hjarta. Klukkan hvað er þetta? Annan júní. Þetta er klukkan 5 annan júní, keyra að Hotel Natur og beygja upp til hægri. Frábært. Þetta er ekki örglega hægri. Jú, þetta er hægri. Já, heilsa með hægri. Frábært að fá okkur í þáttinn og gangi ykkur rosa vel. Takk fyrir. Farið ekki langt því hérna handan við auglýsingarnar ætlum við að fræðast hjólaferðalag frá Ringabíti Parísar.